ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ 이수 ꯑꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ 이 ꯃꯆꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ 이가 ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯒꯤ 이가 ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯁꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ 이도 ꯅꯪ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ Luinata mit magsi daling dalip laro nga thado na nang giling jumda kang halagi mi pung khuding da nang Ikay na nushi-nushi-na Tamoy'da acıbımı Tamam Daliblakan Mamon kanulakan Dansın kamali chingi poro Pamja na Ngasi koro nong jada Nong yai pa khari bung khoi Tanura oi bi ai khoi ga Akhong janasi Thambal manvi ichal khoi